ndasubire kugusuhuza nk'uha akadze nshuti mukunzi wacu wowe bandanya kubana natwe ngaha kuri mbonesha kure igushyikiriza amakuru ibiganiro kumwe n'inkuru bigezweho biri ko bivugwa irya nino mu gihugu cyacu cyiza ndetse no hakurya imbere z'igihugu cyacu mu yandi makungu Ndaguhaye ekadze Ndaguhaye imwiriwe neza cyangwa mwaramutse bivanye n'aho dukurikira uherereye kuri uyu munsi wa kabiri igerekererezo ry'icenda bibiri na mirongo ibiri na kane Ndakwifurije kubandanya uraruranirwa mu by'uko urarangura ano makuru rero hari abafatiye ku ngingo nkuru zikurikira ndi butangure nkushikiriza ubu butumwa budushikiye buvuga ko korine nzigama yoba yaraye anyurujwe hari ubutumwa buriko burakwiragira ku mbuga ngurukana bumenyi butabariza umwigeme yitwa korine nzigama bwose uko bwakabaye ni ngaha kurino mbonesha kure ntuje kure ndi butangure ari bwo nkushikiriza nayo kandi inkuru itari nziza kandi babaje inateyewe agashavu ni uko mu ntara ya rumonge hari ikiziga cyatowe haratowe ikiziga cy'umuntu hataramenyekana ku wa gatandatu uheze ahahoze hari ikivuko cy'uburobyi mu rumonge mu bumanuko bushira uburengero bw'igihugu cy'uburundi muri zone ya kizuka akaba yaraciye ahambwa uwo munsi nyene no nkuru ku buryo buramvuye nayo ni mu kanyi ntuje kure nayo kandi indi nkuru itari nziza nayo ndi bugushikirize muri ano makuru nuko mu ntara ya ngozi hari ikiziga cy'umuntu yishwe chatowe mu buruhukiro bw'ibitaro by'intara uwo muhisi yari yavuye muhiriwe hatonze ku isoko ya ngozi iri mu buraruko bw'uburundi Burundi ahasanzwe akora akazi ko kwisumamo buri munsi ikiziga ciwe catowe mu buruhukiro bw'ibitaro vy'intara nk'uko abiwe babivuga ababanyin'inshuti ziwe baciye baja kugarariza ku biro bya muzitaniri wa komine ya ngozi basaba ko batunganirizwa ariko mugabo nta cavuyemwo nayo hanze imbibe z'igihugu c'uburundi ndi bugushikirize ko imurongwe mu ikambi ihaye indara impunzi mu gihugu cya repubulika iharaa demokarasi ya kongo haheze indwi zirenga zibiri handamfashanyo y'ibifungurwa itanzwe ku mpunzi impunzi zirenga igihumbi n'amajana atanu z'abarundi ziheruka kurungikwa mu ikambi ya murongo iri mu ntara ya sida ikibungu seruko bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo bamaze indwi irenga bataronjijwe n'imfashanyo na ntoya y'ibifungurwa ngo bwababibonera aho nyine umurwa w'igihugu ujejwe impunzi urabahumuriza ko bagiye guhabwa ibyo bifungurwa ino nkuru nayo ku buryo buramvuye ni mukanyi tuje kureba nayo kandi hanze y'imbibe z'igihugu cy'uburundi mu yandi makuru ariko avugwa ni uko imahama mu ikambi haye indaro impunzi mu gihugu cy'u rwanda abakorerabushake barenga amajana abiri b'ishirahamwe save the chudreni bahagaritswe u mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kane watanguye nabi mu bakorerabushake b'ishirahamwe save the chudreni mu ikambi y'impunzi ya mahama iri mu buseruko bw'u rwanda bose basubije ibikoresho kuwa mirongo itatu na rimwe kigarama guheze kugira ngo bazosabe akazi gushasha kuva kuwa mbere nzero bibiri na mirongo ibiri na kane amasezerano y'akazi y'abakorerabushake bose b'ishirahamwe safe the children yarahagaritswe iryo shirahamwe rikaba rivuga ko rishaka kugira indinganizo nshasha mu gushira imbere abakozi bahembwa hama rikagabanya abakorerabushake ari ku mugabo bo bavuga ko hashobora kuba hari ibindi byinyegeje inyuma ese ayo gusa ayo hamwe n'ayandi ni mukanya mu buryo ntuje kure ibice utegerezwa gusa ni ugufyonda sabonetangaisabusurayibu nawe utarafyonda ko mukabandanya ushikirwa n'ano makuru byose uko yakabaye umwanya ku mwanya kamwe ku kandi kandi ku gihe ano makuru ni unyemerere nyatangurire kuri ino nkuru ivuga ko umwigeme yitwa colin nizigama yoba yaraye anyujwe hari ubutumwa buri ko burakwirakwira ku mbuga nkorukana bumenyi butabariza umwigeme yitwa colin nizigama bugira buti yitwa nizigama colin ahijeje kunyuzwa yururutse bisi ku masaro mu gasenyi zone gihosha ya komine na hangwa iri mu buraruko bw'igisagara cya bujumbura hari igihe cya isaha z'ibiri n'iminota mirongo ibiri aho ababibonye bavuga ko yafashwe n'abantu bataramenyekana bamutwaye mu modoka yo mu bwoko bwa ti ayi ifise ibiyo bitabona purake be ubusa gatanu umunani rimwe a abo babazi uno mwigemeyi aboba bazi iyo modoka yamunyuruje cange abiboneye ingene korine nizigama yafashwe butwandikira inibogisi cange kuri watsapu ya ndondeza akamenyetso ko guteranya gatatu kabiri kane gatandatu gatanu gatandatu gatanu rimwe icenda ubusa gatanu mbere rero hatwandikiye avuga ko yiboneye ifatwa rya colin ntizigama hari ibyo akosoye muri ubwo butumwa bwatanzwe yemeza ko imodoka yari ivatiri toyota “Ayi ifise ibara rya giri imparati yayo yari be ubusa gatanu umunani inwi a ni ukuvuga ko hakosoye igiharuro ca nyuma nayo kandi ngo imodoka yarimo abagabo bambaye impuzu z'igipolisi umwe yavuye mu modoka aramuterura amwinjiza mu modoka korine yavugije induru wundi mugabo aca asohoka mu modoka afise inkoho abantu bose baca baratinya uko akaba ariko yanyurujwe atagitabara ino nkuru nyine turabandanya kuyikurikirana namwe nyine mubandanye kubana natwe natwe turabandanya kuyibashikiriza yose uko yakabaye uko amakuru ariko aragenda adushikira nayo mbandanije ano makuru kandi womenya ko mu ntara ya rumongi hari ikiziga cyatowe haratowe ikiziga c’umuntu hataramenyekana ku wa gatandatu uheze ahahoze hari ikivuko cy'uburobyi mu rumonge mu bumanuko bushira uburengero bw'uburundi muri zone ya kizuka akaba yaraciye ahambwa uwo munsi nyine ababibonye bakaba bavuga ko uwo muntu yarafise amashati atanu amaguru yari yaciriwe mu mavi nk'uko abanyagihugu babivuga bakemeza ko biteye ubwoba kiziga kirononekara icokiziga ico kiziga cariko kirononekara gihambwe igice ng’uko uko bivugwa n'ababibonye amakuru dukurayo akaba avuga ko abajejwe intwaro n'igipolisi cyo mu rumonge bihutiye kuhashika baciye batanga itegeko ryo kumuhamba hari abantu bamwe bamwe bari bahagaritswe uwo munsi nyene mugabo baca bararekurwa kuva ku wa mirongo ibiri na gatandatu kigaramaguheze uwo muntu agira gatatu atowe ikiziga mu rumonge abanyagihugu barashavuzwe abanyagihugu bagashavuzwa n'ukuntu abajijwe intwaro buri gihe baca bihutira kubahamba hadakozwe amatohoza na makeya na no mu ntara ya ngozi kandi hari ikiziga cy'umuntu yishwe cyatowe mu buruhukiro bw'ibitaro by'intara uwo muhisi yari yavuye muhiriwe atonze ku isoko ya ngozi iri mu buraruko bw’u Burundi aho asanzwe akora akazi ko kwisumamwo buri munsi hari ikiziga cyiwe chatowe mu ruhukiro rw’ibitaro inyuma by'intara nk'ukabiwe babivuga ababanyi n'inshuti ziwe baciye baja kugarariza ku biro bya mustaniri wa komine ya ngozi basaba ko batunganirizwa ariko mugabo ntacavuyemwo amakuru ava ku bitaro akaba avuga ko uwo mugabo hasanzwe ari umutwa yicishijwe amahiri amakuru dufise nuko yishwe yatabaje ariko mugabo ntawamurengutseko amaze kubona ko yapfuye uwo mbere akekwa yaciye atabaza abantu bamufasha kujana ikiziga ku bitaro bya ngozi bamushikanye mu buruhukiro yaciye ahunga ibyo ni ibivugwa n'ababibonye ibiro bya musitaniyeri byarugarijwe kuri uwa gatandatu abegereye uwo yishwe n'abanyi biwe baciye baja kugarariza ku biro bya musitaniyeri basaba gutunganirizwa musitaneri yasa n'uwirengagiza ibyo basaba ibyo ntibivugwa n'umukozi wa leta aba ingozi abategetsi baho ntitwashoboye kubaronka ngo bagire ico babivuze ko nayo muyari avugwa hanze y'imbebe z'igihugu uca uburundi uko muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo haheze indwi zirenga zibiri hattafashanyo y'ibifungurwa itanzwe impunzi zirenga igihumbi n'amajana atanu z'abarundi ziheruka kurungikwa mu ikambi ya murongo mu ntara ya sida ikibumbu bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo bamaze indwi irenga bataronyijwe n'imfungurwa bataronyijwe n'imfashanyo na ntoya y'ibifungurwa kuko ababibonera aho nyine umurwayi w'igihugu ujejwe impunzi urabahumuriza ko bagiye guhabwa ibyo bifungurwa ntabafise amagara make na cyane cyane abana n'abakenyezi bibungenze batanguye kurwara kubera inzara n'imbeho kuko benshi baryama mu mahangare batanagira ibyo bifuka akaruriro ni janine niyo w'imyaka mirongo itatu n'itanu umubyeyi w'abana batandatu ndamaze indwi ntaronka imfashanyo y'ibifungurwa nta ntanakimwe mfise nk'abana batandatu banje uko akaba ariko yemeza inyubako bwa ivete itera iteka umwigemewi w'imyaka cumi n'ine kugira ngo haboneke ibyo gufungura bamwe baja gusegerereza mu miryango y'abanyekongo nk'ababanyi baja gusaba ubufu kugira ngo bagaburire abana babo inyuma y'indwi yose hataba ifungurwa birasanzwe ko umubiri utakaza ingufu bamwe bagaca batangura kugwara umurwi w'igihugu ujejwe impunzi urabahumuriza ukavuga ko amakamyo ajejwe kuzanira ibifungurwa bu barundi azova mu gisagara ca buvira aho nyene muri sidi kivuvuba cyane ikambi ya murongwe iri ku biro birenga ijana uva mu gisagara ca uvira ikabirimwo impunzi zirenga ibihumbi icumi z'abarundi